Horas madihita saluhutna. Persiajaran manugut ari Sabat 14 Januari 2023. Patik ni debata. Di hata batakon parhobas ni dalihan na tulu advensian buku Ugamo na Marsinodang na sinurat ni Ellen G. White. Ayat na tersurat di Rom 7 ayat 22. Ay di halasojol maperbagasan na diaudonian pati ni debata. Pared deni pesalmen maddok taringot halak na burju. Say pati ni Jehovah dolomo ni rohana, jala say ido dipikiri rohana arian doho borngin. Ibana mangihuton pernialaman na sadiri, jala maddok, mas say huhaholong ido pati mi, say ido hupikir-pikiri manipatari. Di juluani akka mataku do akka gat si borngin, naing mamikir-mikiri baga-bagami. Testimonies for the Church jilid 4 halaman 526. Lomo ni debata dipapatar di bagasan akka aturan patikna na badia jala di akka prinsip ni patiki ima prinsip ni surgo. Akka suru-suruan siya surgo madapot parbinotoan dada tumibo siyan parbinotoan tu lomo ni debata. Jala laho mangulahon lomona ima parhubason na tumibo na buhay manggunahon huwaso na sida. Alay di surgo, parhubason dada diulahon di bagasan tod di legalisme. Hati hajibolis mangarutta mangalopati ni debata. Pamikirion na papatarhon pabuwa na adong do uhum sidalatonon ni akka surusuruan gabe songos sada pangatusyo di sada naso tarpikirhon. Di bagasan parhubasan na sida akka surusuruan ni dada songon akka hatoban alay songon anak. Adong hasadaan nasun di nasida doho sitoppa nasida. Pangoloyon di nasida dada ulaon na mosos maddus-dus. Holong tu debata mabahen pangoloyon nasida gabe las ni roha. Jadi di bagasan ganup halak na di dia Kristus pangaropan hasangaponi mian hata-hata na marsaringar. Di pangidorohaku do patupahon lomo ni roham ale debataku jala di persitongaan ni rohaku do pati mi. Khotbah di atas bukit halaman 124-125. Songonima sahat ni persiajaran dihita menugut ni ari sabaton. Say di pasu-pasu Tuhan mahita saluhut na sadarion. Horas.